Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye lelo lachinayi mlungu wa 28 munyengo ya pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Aefeso mutu 1 ndime 1 kulekera 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Charity Mulisuwo achipani cha Carmelite Sisters wophunzira pa Catholic University of Malawi mu Archdiocese ya Blantyre. Pamene uthenga wathu wabwino ukuchokera mu uthenga monga adalembera Luka woyera, Luka mutu wa 11 ndime ya 47 kulekera 54. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Anatole Welemu achipani cha Comboni Missionaries kuchokera ku Lilangwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Aefeso. Aefeso mutu 1 ndime ya 1 kulekeza 10. Abale, ndine Paulo, mtumwi wa Khristu Yesu mwakufuna kwa Mulungu. Ndikulembera anthu a Mulungu amene ali ku Efeso, amenenso ali okhulupirika mwa Khristu Yesu. Mulungu Atate athu ndi Ambuye Yesu Khristu akukomereni mtima ndi kukupatsani mtendere. Tiyamike Mulungu Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu Iye adatipatsa madalitso onse auzimu kumwamba. Mulungu asanalenge dziko lapansi adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale oyera mtima ndi opanda cholakwa pamaso pake. Chifukwa chotikonda adakonzeratu kuti mwa Yesu Khristu atilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero mwakukoma mtima kwake. Adafuna kuti tizitamanda ulemu wake chifukwa adatikomera mtima kopambana pakutipatsa mwana wake okondedwa ngati mphatso ya ulere. Ndi imfa ya mwana wakeyo Mulungu adatipulumutsa, adatikhululukira machimo athu. Nzazikuludi mphatso za ulere zimene Mulungu adatipatsa mochuluka. Mwaluntha ndi nzeru adatiwululira chifuniro chake chimene kale chinali chobisika. Zimene adati achite mwakukoma mtima kwake ndi zomwe Iye mwini adakonzeratu kale. Chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi nchakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi zapansi pano. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 11 ndime ya 47 kulekera 54. Pa nthawi yomweyo Yesu adawauza akatswiri amalamulo, muli ndi tsoka chifukwa mumamanga ziliza za aneneri, pamene ndi makolo anu omwe akhale amene adapha aneneriwo. Apo mukutsimikiza kuti mukuvomereza ntchito za makolo anuwo, popeza kuti iwowo adapha aneneriwo, inuyo nkumamanga ziliza zawo. N'chifukwa chake nzeru ya Mulungu idati, ndidzawatumizira aneneri ndi atumwi, koma anthu adzapha ena mwa iwo nkuzunza ena. Motero anthu amakono adzakhala ndi mlandu chifukwa cha aneneri onse amene adaphedwa chilengedwere dziko lapansi, kuyambira kuphedwa kwa Abele mpaka kuphedwa kwa Zakariya amene adaphedwera m'nyumba ya Mulungu
pakati pa guwa la nsembe ndi malo opatulika kopambana. Ndithu ndikunenetsa kuti anthu amakono adzakhaladi ndi mlandu chifukwa cha ophedwawo. Muli ndi tsoka inu akatswiri amalamulo, chifukwa mudalanda kiyi yotsekulira anthu nzeru, inu nomwe simudalowemo, ndipo mudatsekereza amene ankafuna kulowamo. Pamene Yesu adatuluka m'nyumbamo, aphunzitsi amalamulo pamodzi ndi Afarisi adayamba kumzonda ndi kumpanikiza ndi mafunso ambiri ozunguza. Cholinga chawo chinali chofuna kumtapa mkamwa. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero lachinayi tikumva Ambuye Yesu akudzudzulanso Afarisi kuti ali ndi tsoka chifukwa choyikira kumbuyo ntchito zolakwika, choyikira kumbuyo ntchito zonyansa zimene makolo awo adachita. Makolo awo adapha aneneri. Pamene aneneri adaphedwa, amabwera kuti amange ziliza zawo, ndipo pomanga ziliza za aneneri amene adaphedwa ndi makolo, Ambuye Yesu amawuza kuti mukachita zimenezi mukutsimikizatu kuti mukuvomereza ntchito za makolo anuzo, popeza kuti iwowo adapha aneneriwo, inuyo nkumamanga ziliza zawo. Mawu amenewa afuna atiuze chiyani makamaka ifeyo mu tsiku la lero? Alipo anthu ena amene amabwera kuti mwina adzatitonthoze, amabwera kuti atithandize, koma iwo nkumadziyesa ngati kuti chiyambi cha mavuto athu sakuchidziwa, gwelo la mavuto athu sakulidziwa, koma amakhala anthu amene akudziwa ndithu chiyambi cha zimene tikudutsamo. Iwonso mwina amakhala adatengapo mbali kuti ifeyo tigwe m'mavuto. Ndiye akazindikira kuti zinthu zikuvuta, amabwera ndithu ndi chipepeso, amabwera ndi chitambaya kuti atipukute misonzi, kuti ifeyo tikomedwe, tizindikire ngati kuti ndi anthu otitonthoza, pamene ali anthu amene adatika ifeyo m'mavuto. Tiyeni tipereke chitsanzo makamaka pa ndondomeko zoyendetsera chuma, kapena kuti mapulani amene anthu amafuna ayendetsere dziko lino. Dziko la Malawi panopa lili m'mavuto adzaoneni. Chifukwa chiyani? Chifukwa chakuti amene akuyendetsa boma amaoneka ngati anthu anzeru, amaoneka ngati anthu achilungamo, amaoneka ngati anthu otikonda, koma mavuto onsewa amene tikukumana nawo ngati dziko, ndithu iwowo akutengamo gawo. Amatenga ngongole ku mayiko akunja. Ngongole zidakalipo zambiri zoti mibado ndi mibado ikuyenera kudzabweza, komatu akamatilankhula m'misonkhano, akamatilankhula m'matelevishoni, amaoneka ngati mbali yathu. Alipo wina amene amalilamuliranso boma, mneneri wa boma, amanena kuti ayi mu zonse zimene zikuchitika, apurezidenti akumvana nanu chisoni, apurezidenti akulira nanu, apurezidenti akudandaula nanu. Komene ndikuti ayi apurezidenti sakudandaula ndife. Nthawi imene timapita m'mafilling station ndi zigubu kagula mafuta, sindidamuonepo purezidenti akubwera pa filling station nayenso ndi chigubu kuti agule mafuta. Ameneyo akulira nane bwanji? Nthawi imene dziko likusowa chakudya, sindinaoneko purezidenti akupita kumunda kukalimitsa, koma timaona anthu ovutika amene atenga makansu kukalimitsa. Kodi iwowo akuvutika kwathu kukakhudza pati? Ndipo pamene akuti ali mbali yathu, angotiuza zoona kuti amafunanso mavoti athu, amafuna atisende ndi khungu lomwe tipitirire kuvutika mu dziko lino la Malawi. Ndondomeko zoyendetsera dziko, tikuona anzathu m'mayiko akunja zinthu zikuyenda. Nkhondo ya ku Ukraine komanso ku Russia ili apo, anzathu zikuyenda. Pa Zambia pomwepa zikuyenda. Amene ozikuyenda odi akuvutika komanso akusangalala ndi anthu anzawo. Koma kumalawi kuno amangonena pakamwa kuti tikuvutikira limodzi, pamene akukongozana ndalama, akupatsana maprojekti, akumapita kunja chimulu cha anthu, ndalamazo malo moti zithandize ife Amalawi. Ambuye Yesu akuti muli ndi tsoka chifukwa mukuoneka ngati kuti anthuwa muli mbali imodzi, pamene pasi pa mtima inde mukupitiliza kuafinya, mukupitiliza kuaphera kutulo.
anthu ambiri amene amabwera ndi zithandizo zosiyanasiyana m'malawi muno. Tili ndi matenda osiyanasiyana. Mwachitsanzo titchule nkhani ya COVID-19. Anthu anakonza katemera ngati kuti ali mbali yathu, ngati chiyambi cha mavuto wasakuchidziwa, pamene tikumva kuti ayi awa ndi matenda amene adayambidwa mu laboratory ndithu, wina amaseweretsa chani kaya kufuna mwina achepetse chiwerengero, pana kubweretsa katemera, akubweretsa mamaski, akubweretsa zinthu zambiri kukhala ngati ali mbali yathu. Amene adakonza matenda a HIV/AIDS amabweretsa ma ARV, akubweretsa ma contraceptives osiyanasiyana ngati kuti ali mbali yathu, pamene chiyambi cha mavuto chathu akuchidziwa. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tisamapite pamaso pa anthu amene tikudziwa kuti tidawawononga ndife nkumapita mwachiphamaso ngati tili mbali yawo. Uku kuti nkulakwira Mulungu, uku nkulakwira zifaniziro zimene Mulungu inde adazilenga mu image yake. Abale anga okondeka mwa Ambuye, pamene Yesu Khristu akutiuza kuti motero anthu amakono adzakhala ndi mlandu chifukwa cha aneneri onse amene adaphedwa chilengedwere cha dziko lapansi, kuyambira kuphedwa kwa Abele mpaka kuphedwa kwa Zakariya amene adaphedwera nyumba ya Mulungu pakati pa guwa lansembe ndi malo opatulika kopambana. Akufuna kuti ifeyo ntchito zathu zizikhala zabwino. Tisakhale anthu oyatsa moto kenaka nkuthawa kuoneka ngati moto usinatse ndife, kapena kuponya mwala nkuthawa ngati mwala uja sinaponye ndife. Mulungu amaona zonse. Kulira kwa munthu osauka misonzi yake imapita kumwamba, kusisima kwake kumakwera kumwamba monga lubani. Tisakhale akhristu amtundu watero. Pamene anzathu akuvutika, pamene anzathu akusauka, tiyeni tisaukire limodzi muchoona, osati kubwera ndi ophera awemba, kubwera kuti mwine ifenso tipindule. Iyayi, chimenecho si chikhristu. Umenewo ndi ufiti, mtundu wina wa ufiti ndi umenewo. Ambuye Yesu Khristu atithandize ifeyo monga dziko, komanso atithandize ifeyo ngati mpingo kuti tikhale anthu ochita zinthu zoona, anthu osabweretsa chipwirikiti, anthu osabweretsa maudani, tikhale anthu obweretsa chikondi. Ambuye, ife tikhale zida zodzetsa mtendere wanu, zida zodzetsa chikondi chanu pa dziko lonse lapansi, kuti pakutero tikayanjane ndi mwana wanu kumwamba pa phwando limene adzakonzere anthu amene adalungama pakuchita kufuna kwake. Amen. Jingle